'S e Cleas Sgàthain le Marianna NicDhòmhnaill an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Sgeul mu dheidhinn Catrìona agus Iseabail, caraid, twins, a tha cho coltach ri dà sgadan. Tha Catrìona a' fuireach anns na h-Eileanan 's ag obair bhon taigh, ach tha Iseabail a' fuireach ann an Lunnainn agus ag obair aig taigh-foillseachaidh, far a bheil i dìreach air àrdachadh fhaighinn na dreuchd. Ach dìreach mus tòisich i anns an obair ùr, dè tha ag èirigh dhi ach gu bheil brot dearg uabhasach a' nochdadh air a h-aodann, is tha i a' faireachdainn nach urrainn dhi tòiseachadh anns an obair ùr a' coimhead cho dona sin. Agus mar sin, tha i ag iarraidh air a piuthar a dhol na h-àite, a dhol a Lunnainn, is a toirt a chreids gur ise Iseabail, agus gun tèid Iseabail air ais dhan taigh, agus airson toirt a chreids gur ise Catrìona. Dè dh'fhaodadh a dhol ceàrr? Uill, rachadh iomadh rud ceàrr, no cha bhiodh sgeul ann. Agus am measg nan dleastanasan ùra a bhios aig Iseabail anns an obair ùr aice, ach cuimhnichibh, 's e Catrìona a tha a-nis ag obair aig an taigh-foillseachaidh a' toirt a chreids gur ise Iseabail. Am measg nan dleastanasan sin, tha i gu bhith coimhead às dèidh ùghdar ùr, Evander McCrimmon. Agus seo beagan fiosrachaidh mu dheidhinn Evander. Air a bhreith air Eilean Màire. Càit eile am biodh eilean? 'S air a thogail an dachaigh iomallach fad o thaighean eile, gun fuaim a' bualadh air a chlaisneachd bhuidhe ach na seann òrain Ghàidhlig aig a mhàthair, athair a' seinn air a' phìob, na tuinn a' bualadh air a' chladach agus caoineadh uaine nan ròn air na sgèirean. Bha an eachdraidh-beatha cuideachd ag innse dhomh nach robh Evander McCrimmon ach bliadhna na bu shine na bha mi fhèin, agus dh'fheumainn a ràdh gun cuireadh e iongnadh mòr ormsa mura d' fhuair e a chlaisneachd bhuidhe a chuideachadh aig Radio 1, coltach ri daoine eile. A rèir na bha sgrìobhte seo, cha deach Evander a chur gu sgoil am measg gràisg de dh'iseanan mì-mhodhail a dh'fhaodadh a bhith air flùr na bàrdachd a bhrùthadh is e dìreach a' teannadh ri fosgladh na cridhe. Cò sgrìobh seo? Bha mi a' faireachdainn mar-thà gum biodh barrachd air flùr na bàrdachd air bhrùthadh math agus breabadh cuideachd fhaotainn nam biodh an creutair air a bhith san sgoil còmhla riumsa. Bhithinn fhèin agus Iseabail air ithe beò. Uill, ma tha iad a' dèanamh swap mar seo, agus ma tha coinneamh le Evander air fàire, agus, uill, dìreach smaoinich air cho furasta no cho doirbh 's a bhiodh e. 'S e suidheachadh do-chreidsinneach a th' ann co-dhiù, ach is urrainn dhuinn a bhith cinnteach gu bheil cuideigin aig gach ceann den chealgaireachd a tha seo a' dol a mhothachadh nach i Catrìona Iseabail agus nach i Iseabail Catrìona. Agus tha e uabhasach èibhinn. Tha e gòrach, ach tha e uabhasach fhèin èibhinn. Farcical, chanainn. Chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig a th' air farce. Ach co-dhiù, ma tha sibh airson rud uabhasach aotrom tlachdmhor a leughadh, mholainn gu mòr gun leugh sibh Cleas Sgàthain. Ma tha sibh air a leughadh, is ma tha barail agaibh, bu mhath leam sin a chluinntinn cuideachd, agus faodaidh sibh barail fhàgail fon a' video a tha seo. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.